Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсем пурри ҫынсен пурнӑҫне самай ҫӑмӑллатать. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнисене унта яланах пулӑшаҫҫӗ. Раҫҫейри ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министерствинче вара ҫак тытӑма ҫӗнетес ыйту ҫивӗч тӑрать. Ку тӗлӗшпе Чӑваш Ене Раҫҫейри федераци службин ӗҫ тата ӗҫпе тивӗҫтерекен ертӳҫин ҫумӗ Ян Талбацкий килчӗ. Регионти ӗҫлевпе социаллӑ хӳтӗлев министрӗ Алена Елизаровӑпа пӗрле вӗсем Шупашкар, Красноармейски, Вӑрнар, Муркаш муниципаллӑ округӗсенче халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсенче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулчӗҫ. Республикӑра пурӗ ку енпе 23 лапам ӗҫлет. Вӗсенчен ҫирӗмӗшне ҫӗнетме шутлаҫҫӗ. Ҫак вырӑнсенче модернизацилесси хӗрӳ пырать. Пур ҫӗрте те юсав ӗҫӗсем. Аса илтеретпӗр, халӑха ӗҫпе тивӗҫтермелли центрсен системинчи «Демографи наци проектне ӗҫпе тивӗҫтересси федераци проекчӗпе улӑштараҫҫӗ. Чӑваш Ен ӗҫпе тивӗҫтерессине комплекслӑн ҫӗнетекен пилотлӑ 17 регион шутне кӗнӗ. Юсава ҫулталӑк вӗҫӗччен пӗтерӗҫ. Ҫак ӗҫсене тума федераци хыснинчен 153 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Мария Шагарова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.